Chidon sar si, alangliphan itum sar banglo. Nelitum rong isi lapen rat kedo-an sitame alangli keklem kedam ba ajat ason sitame nelitum ta alangli kejapon atum an pen nelitum ta chingri dunpo. Lapen thekhere ason an sitame nelitum ta chethan dunbom chimum dunbom pen rat det alangli kepangri ateng pen nelitum ta chidon dun. Tangte nangli pini rong asar kimi nangliphan si jongponlo, nangli ning arong klang pensi nangli dengdunlo ma? Oh, ning arong pensi dengdunlo. Nangli men thanji ma? Neli men lake Stephen Ronghang. Stephen Ronghang. Arong ke? Arong lake. Binong et abang ke Langtuk Hanse pulo, tebon sitame thoda kaprek, Sarthe Ronghang pensi ako arong ne ako irpon thulo. Nanglitum arong adon aphai don ko-an do? Tum arong tangrumpet adon aphai lake don 18 doji. La nanglitum aphan nangli kejaponji aphan nangli kechengsi step kopilo dengponji? Kechengsi. Rong kechingthurji aphan aputhak. Kechengsi abang ke rong aphan kenangji abang ke la kachingthur avarsai abangsi, rong isi chingri sar pensi kachingthurji avarsai abang ke ako itum chingvai pensi ako klempon thu rapet. Mentu pensi labangso asai dengponji nangli? Bangso asai abang ke non labangso kevangji arui pen itum pangchengponpo. Dengpon pit podi. Te nangli ning karong tong do ma mate nangli asap ning ke-oi si doji laso aputhak? Laso aputhak abang ke isi ke ning arong lo. Lapen ako isi abang ke ning ke-oi. Lason ta dolo. Ning karong athe abang ke klem longle pin pen. Mate idea mukha sitame ave ke avelang sitame idea abang doponpo. Lapen first sitame ako ning keduk thu abang ke neli arta bojok sitame kom ulang, lasi la kadokave rong kepangriji aphan kasiksak sitame doji, la abang ke isi ning keduk dam athe abang ke la. Duk sung non seta rong kepangriji aphan nangli chechak pon ma? Chechak pon. Te nangli kejutsi birta kelang arat atum aphan kepachini klardak pen than-ik tha. Itum ning matha mate nangji abang ke la itum la kenangji ason an sitame la rong asor pen akacherap pen anchotsi itum ke keklem nangji asai an sitame itum klem unpo apotsi isi ke rat mate mekar la kadokave aphan ta choningri dun thulo, la kenangji ason an mate pima la rong rong kenangsot asai an ke itum kacherap rapet pen keklem pon raprapji aphansi neli la kadokave rong isi mate sala atum aphan an sitame choningri pon thulo.